To kardom don marli atum, Rubison Karbi Vlog ahin pen nanglitum aphan puthot kardom nangpajir pon thu-iklo. O non neli kedo lake ladak ali alongsi do, la nelitum arong are amat lo he. Halapu aber a-view mate halapu aber abang nelitum arong lo, lasi dak abang ali lo, ali abang lason inglong adim si do. Lasi nangdun-ik bom non, neli nangpaklang pon-ik bompo. Lapen neli konat antong kedamji ne, mate kodak anton nanglitum aphan nangpaklang ne, lasi nangdun-ik bom non. Tong ne pangcheng lonang. Lapu aber ke nelitum arong-iklo. Don marli atum, neli hem nangpaklang pon-ikpo, zoom bu un ma bu un-en ne dei. Ohu, lake neli hem-iklo, hala tin lok chot ke. Langmepik an a-view hedi. O don marli atum, yo inghun do amat arni so sedan amat hedi, pu-an camera abang e klar-odetlo mate pu-an theklong pame minta don nanglitum pusitame. Ha lahai ke hidi lo, lapen hu labang ke inglong lo, along abang ke rong lo, yo nelitum arong lo lake. Lemra pu lahenlo nelitum arong lo, lasi nanglitum ta vang-ik tame, nangjoi-ik tame, langmesen mate adum mepik. O don marli atum, yo non abang ke dak Langardang along do, Langardang nangle-etlo. Yo dukan ta bon lap, sop ta dukan ingpupe yo. Hapu ta dukan bon laplo pini ke. Yo lapu neli arpo atum ke la neli camera stand si mohor chinep yo. Yo. Ibe cameraman si nangpaklang pon-iklo non abang ke. Lapu neli arpo ke neli camera stand si video semari aning si parong lo yo, don atum. O don marli atum, non abang ke neli umswai si dam-ikpo, lasi nangdun-ik non. O don marli atum, non abang neli umswai nangle-etlo, umswai si do, lapu neli arpo adukan alongsi documents nangka-xerox. O umswai arong lo lake, arni sopik jo umswai ke. Lapu neli arpo abang documents nang-xerox bom lo. Neli hala sobri pun si kevang lo. Tum non abang yo xerox tanglap lo, hala ta thap lap lo. Dei ne damthulang ho. Oh, chok. Mo chetong thubom na. Oh, okay. O don marli atum, umswai pen vanglo, an non abang ladak Baromel pu adim do, neli dak Baromel adim nangle-etlo, nelitum arong ke ha aphrang lang halapu amu neli nangkepho, nelitum arong ke halapu aphi lo, neli abang nelitum arong damde aphrang dak Baromel ta nangkejoilo. O don marli atum, aphrang ke ladak ta waterfall lo, mate lason langsun lo, non abang ke yo pipe pensi lason, pipe pen huthak pen lason dak an langvan-et ma non abang e, lalom abang e waterfall teman medetlo, lason hut-etlo yo, longle ta lason hut laplo non ke. Hu la athak ta tengki do, hala athak ta lang kedi athai lo, lang stok athai lo. Dumepik an don atum, jumepik, ingsampik, lang ta chethengpik, lang ta mepik an. O don marli atum, lake Longchor lo, Longchor alang lo, labangso alang ke jumepik, ingsampik an don marli atum. Lake neli hala men lo ba. O don marli atum jo. Nanglitum jongsi vang longlang mate vang-ik tame, mate neliphan nangvirtek non, vang-ik pulote neli nangvi pon-ikpo. Ali amatlo. Lapu abang ke West Karbi Anglong Amri kedam ali lo, lapen halapu abang ke Thoi. Mate neli Jagiroad Guwahati, lapen kaprek kaprek Guwahati Diphu ason kedam a-route lo hin abang ke. O don marli atum yo, non abang ke lang jun-ikpo. Thang ta vanve, kachesok an ta vanve, ya ta vanve, yo, iri ta lo jun nangji, lang. mepik, mepik ingsampik an. Dak alang chinglu mepik guys, don marlitum. Oh. Dolang thengpik an. Ingsampik an. Oh, don marlitum, van botor pusitame me-o-e jo. Arvi jangje ason lo, sining ta mate ingkun ta opik an, si neli abang non hem palepo, mate non hem dampo, tibok henlo. Neli hem pen dak ne 1 kilometer si dopo. Lapen isi alam abang ke don marlitum di, neli abang pini, neli jarpo, bajet mati di neli jarpo, chuan mate daman anke lapuson gari pen dambom ahut ta neli abang vlog nangsemar ponlong detlo, mate nangpaklang ponlong detlo, lasi abang ke phemene inutvet si pini abang ke kedam mati di, amatsi la gari ta solai nangji, anpar abang ke tovar pusitame yo me-o-e mati di, ali pusitame me-o-e, amatsi neli abang ke nangtum aphan kedam abang lapu vlog nangpaklang ponlong detlo. Ha, aber lason don marlitum yo. Lapu aber ke. Labang athak lo mati di. Ha, lapu abang athak ahin lo, athak anat lo, lapen lapu abang aber lo yo. Teman abang tekan. Oh, don marlitum, Baromel along pen vang-et non abang ke neli hem chili popo lo. Dak abang ke tovar chekak lo, hapu abang ke Umsowai, mate Langardang, Umpanai, Bersingkit, inalum kedam arut lo, mate ali lo. Lapen lapu abang ke nelitum arong atovar mate ali lo, yo. Nelitum la arvi kejang apor pulote dukpik an, tovar pusitame memepin. Oh, yo, arlong, arlong sumar saidi lo lapu. Arvi jang lote lahai along ke bike ta padam nolo. Mate gari ta padam nolo, dikdar pik an lo, tovar abang memedet amat sorkar atum ta nangkelang pangkri ave amat lo don marlitum. Hu lake. Gari lo, neli kedam kevang gari lo. Yo don atum nai thaduk pik an lo tovar abang, man mepin, kedam kevang. Non lom arve kejang lok mari don marlitum, non ta arve kejang li papon jo, motor pertama meme. Jo lason son nelitum kaita kedam kevang nangji. Dikdar pik an lo. Arve ta non lom arni dan jang mat jo, langbung ta dolang. Champilang tovar ta. O don marlitum, neli hem nangle-et lo, non het hem nangkele lang. Lasi don marlitum, nanglitum jongsi la neli video mate la neli vlogs kelang pen nang ingsam pulote nanglitum like, comment, share, subscribe pi-ik tha. Lapen nanglitum pini ne pin pen la neli channel abang nangli jirpi jirpo atum aphan share ik vek tha, mate nanglitum pusitame nangcherap nangchetongdun ik tha, neliphan support ik tha. Neli pusitame nonsi charli lang, lasi thekthe kili le do-an abang ke nanglitum neliphan nangthan nangpari pon iknon. Lasi pini a video ke lapu-an chot lo, ilitum puthot a video mate next a video along ilitum chetong pon thik lonang. Dome thakme, kardom. Bye bye.